Loran solo clonocumane pe mal crononai în radio televizion Timor-Leste, FM 102.1. Ohin hoc solo cu vaintepes, ita tama ho de haburas liutaite ne vida spiritual, ho tematica cu regimania ne be Santo Padre lansa basaran sir hotu imun reclaran, ili liu ba subtau ima ne be atu faia ho ita bot zira, ma cu regima tempere ne be Tato halau no pare tuan o se atividade sira. Maluk sira wan hira ita kuleba kurejma ita hatene la laos kata ke loron hat nulu, kalan hat humlu, sayans oportunidade espiritual ida, nebe santa kreda foba ita o di halo parajen ida ita para o di le hika shvali ita in relação o nem romak, homo alin sira no ita anrasi kuma romak no mawalin sira ho ita iha mundu moris o in loron ian. Ne duni tare kata ka furak no kumanek sira ne, ma ita, wanjira, ita idida, kanesan pessoal, kanesan familia, li liuba, ina naman sira no an sira, iha hakara kira nebe diak, hakara kira nebe spiritual liu, ho di haklian ita ne moris lor loron ian, li liu iha tempo kumanek, kwarejma nian, kata para ituan, ho se atividade se seluk, oportunidade de ser selo, o de fone de que espaço para ter experiência quaresmal, experiência espiritual, relação no nome Roma, no Roma um alicira. O lugar não é, cata cata falau e tem quaresma era nebe dia, tu ir indicações, santa creda nian, tu ir evangelho de Jesus Cristo nian nebe dian, é mal amor de tu aihan, mas bem mores fosse me Roma que não futar lefuan, cata que dané e te tem para, o de haré, o de lê maramak ne futar lia fuane, halu maramak ne futar lia fuane, sai itanian rasik, atu bele halu diálogo irnebe mais íntimo, ho ne maramak, no ho itani mawal sira, hanese in familia, o insamak ina naman sira, hamoto kuan sira, fo espaço, fo oportunidade, ira nebe ho qualidade, ba experiência, klean, vida espiritual nian, katak relação ho maramak, no maramak ho ita. Ne duni, malo sire kata tempo ira nei tal paragem, ita precisa. Husik boa truma nebe ita gosta liu. Husik boa truma nebe kair meti ita ne fuan. Husik boa truma nebe kata kita sente importante teptebes, boa teptebes ba ita. Mai be ita haluha tihe, kata kita bot, ita nebe diak liu. Hodi hai meti nita ita in relação e a família. Ho sociedade, ho mão alin sira, kata relação íntima ne, kata com maromak. Nema halo paragin. Nema Santo Padre convida ita, e quaresma em geral, ita dean kata, loron hat nulo, kala hat nulo. Ita tu retira an ho si, ke ramean, atu tama, iha, clima ida neve mais oportuno, ida neve mais saudável, mais espiritual, mais silencioso. Ho di haklian ita ninia, experiência ho maromak. Ira ne atu lori ita o insamo ita halo Jesus abstinência no oração. O enhira ita kuleba Jesus ita halai liu ba parte material nian. Ida ita halo Jesus ansan han hamenu sa han lahan nan lahan ida ne ba ida ne ne itareho si parte exterior nian. O insamo kauni parte interior nian vida espiritual nian kata Hauni Jesumba lia fuan sira nebe sai croat. Hauni Jesumba ha halok sira nebe hau gosta liu. Hau foli tempo hia vida oração nian. Atu ha klien liu tau in intimidade honem raumak. Hanesan familia, hanesan pessoal, hanesan comunidade en geral. No hanesan igreja universal. Ne duni malu sira, delabarak ita hal Jesumba aihan, lahan nan, lahan dane, ne daluma fácil liu. O insama atual Jesus, ba hau ni hahalo krasik. Boat nebe dela ruma hau gosta liu. Ida nebe susar ba hau atu husik. Ida nebe kata kese liu hau metin. Por exemplo, concreto, eita vida lor lor nian. Era globalização nian. O insama ita halo Jesus ida. Hodi husik ituan, besi metan ne, ou Mr. Black, atu foliu possibilidade ba itanian homaromak, Itanian e a família, que é Jesus, vai ser né. E ao mesmo tempo, e o segundo ponto, eu estarei Jesus, vai ler fuan.
Le fone va clac evangelho que le fone ve de la barak trata malu e de hoxtun hoxtai em mídia social. Hirakne kata tempo ne veita tu para hu de rei de ne. Ha haluk ne bela los, ha haluk ne bela dia. Hu de halu destruição ba relação humana nien, relação familiar e ao mesmo tempo ha dokita hosi ne mromak. Terceiro ponto, Jesus né, kata, hau mate ba hau nian rasik. Buka mate ba an rasik, buat ne be hau gosta liu, hau buka tu kuran. Buat me hau karak ba hau nian rasik, idan be hau gosta liu, hau bele fahe hoi maselu. Fahe lo sansa despacho ida, mai be fahe ida ho fuan, fahe ida ho fier, fahe idan be ho domin. Hau foi da nebe diak liu, e da nebe ha domin liu, e da nema ki da valor da nebe mais válido, as liu, da nebe ema fo tamba fo. La sareta me número, e da barak ne, quantidade, mas be qualidade de doação ve ta halo, importante liu fali, quantidade de doação ta halo, hanesan de espaço ida. Ne duni tereka te ke tempo da ne, tempo nebe furak, no kumanek te ptebis ba ita. Há foi interesse um ponto tal Jesus abstinência e da nebe kata segundo ponto abstinência kata italahanan e a sexta e durante quaresma italahanan ba é mas é o que sexta italahanan e tinha tomak me vê ita da lavara que sexta de mos susar sexta-feira santa mos da técnica da ne lahanan me vê tua mutensa la loro doco ita Ita lahat na nasaida maka sexta-feira santa. Abstinência kata kita buka atu mate baitanian, mate baitani gosto sira, hodi sai emne be comprometida e a vida espiritual nian. Abstinência idane. Po abstinência ponto selek ne be lori ita atu mate baitani gosto, itani gula, itani kanten sirane. Unsama ita atu ituka itanian kata e a sexta durante a quaresma, sexta-feira santa, hau halulik hau an, hau hadok hau nian, hosi, hahan serme hau gosta liu, atu bele saia nessa oferecimento pessoal ida, baita ne conversão rasik, ba conversão família, conversão mundo tomak, nebe o hinloram precisa, e ta hotu ne apoio, e ta hotu ne contribuição, no colaboração, atu bele halu mundo ne sai furak liu, mundo ne morisi tamen, Moris e domin na reconciliação. A abstinência dos pontos sendo reconciliação. Então, ao reconciliar, ao não anumar o mac, não ao mangal encira. Porque da lavare te dêem desculpa naí, desculpa maroma ao al sala, mas vê suserva ita a tu dêem perdão, desculpa, ba ao não inan aman, ou fen ho lain, fen ba lain, lain ba fen, o ansira ho inan aman o ansira, professores sira ho estudantes. E da ne dar romane susar, tamba ita la compreende la los, tanu in husi disculpa fo perrau ne ita saiatan. Ma ve da ne ma canesan, ponte da ne presliu, ba ita ne crescimento espiritual e quaresma nian, o de halu ita sai fura clutan. A fo interrei ponto salug, abtenense ne ida mos terei kata curiosidade hanesan fo ensaia sira, gosta tu namora, gosta tu arei da ne, ida ne va. Ono in Jesus mos hein hela o jovem, o feto e humane, o cavenain, Jesus hein hela o. Pelo menos o fonetic minuto lima, pana me roma que loron ida. Pelo menos o va missa, o rona netic maroma que futar le fuan, ida ne hanesen, ênfase espiritual ni nebe macas, o lori mudança baita ne vida espiritual, vida moral, vida social, na vida cultural, e a tempo o hein loron ian. A fonte irmã itare, terceiro ponto, mag oração. Katak ita fo boto todo, ita bela hala esmola na bediak, ita bela hala jesun na bediak, ita bela hala abtenência na bediak, mas be oinhira ita mamo que ita no contacto com a emromak, katak ira ne suzerito ambaita. Katak intimidade no emromak requer ita ninia sacrifício, ita ni hakarak rasik, ita ni boa vontade, katak hau fo netik, 5 minutos, 10 minutos, rona e maromak. Bele e aí, bele vai a capela, bele vai
E a igreja, pela baixa tabernáculo sira, do cuturi tuan, hanai, o de halo intimidade da nebe, dia cliu, fura cliu, honem roma. Tambane, fazer ne, tempo irane oportuno te teves pe ita. O de halo paragem ida, tama e a intimidade honem roma. O homem roma, e a maroma, bam maroma, boa tida se la susar. Nemak lori conversam fuanien, bonian rasik, bonia família, ba humanidade toma, liliu e eten rai doben Timor-Leste. Baita boa sena atenção, hato obrigado wai, nemak, fo bensam ba ito tutu. Boa coresma, boa caminhada.